Үтүө күнүнэн! Мин аатым Ньургустаана Прокопьевна Борисова, Максим Николаевич Сибиряков аатынан оскуола уруһуй уонна технология учууталабын. Бүгүн мин эһиэхэ Светлана Егорова «Чуораанчык доҕордоох буоламмыт» диэн хоһоонунан саҕалыахпын баҕарабын. Чуораанчык доҕордоох буоламмыт, дууһалыын эдэрбит дьоллоохпут, оҕоҕо билиини биэрээри, сырдыкка, үөрэххэ сирдээри, Кинигэ тэтэрээт туппутум, уһуйаан учуутал буолбутум. Ол кэмтэн учуутал үлэтэ, оскуола олоҕум ситимэ, хас уруок мин үлэм түмүгэ, олоҕум күннээҕи түбүгэм. Оҕолуун кэпсэтэн алтыһан, бэйэм да элбэххэ үөрэнним. Кэлэр Кэлэр кэм кэскилин уһансан, идэбин таптыырбын билинним. Учуутал диэн үрдүк ааты сүгүөхпүттэн отуттан тахса сыл ааста. Бу сыллар усталарыгар идэбин сөбүлээн, оҕолору кэрэҕэ, кэрэни кэрэхсииргэ, талааннарын таба көрөн сайыннаран үлэлээн кэллим. Үөрэтэр оҕолорбор бэйэм предметтэрбэр интэриэстэрин тардар курдук араас методтары, саҥа технологиялары тутта сатыыбын. Проектнай үлэлэри оҥорон, сылын аайы араас таһымнаах олимпиадаларга, научнай-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттабыт. Сыл түмүгүнэн элбэх ситиһиилээх оҕоҕо «Уран тарбах» диэн бэйэм анал стипендиябын аныыбын. Улуус иһинэн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы технология олимпиадатыгар хас да төгүл бириистээх миэстэҕэ тиксибиппит. Өрүү буоларын курдук, оҕолор уруок таһынан дьарыкка сөбүлээн сылдьаллар. «Рисуем все» проекка кыттыһан оҕолор дьарыктаммыттара, маны кинилэр ситиһиилэрэ туоһулууллар. Рукоделие, бисеринка курдук эбии дьарыктары ыытабын. Кэлин ордук сөбүлээн «Юный кондитер» диэн дьарыкка сылдьаллар. Бу дьарыкка араас минньигэс астары астыылларын наһаа сөбүлүүллэр. Үөрэтэр оҕолоргор бэйэҥ төрөппүт оҕолоргор курдук сыһыаннас диэн ирдэбили тутуһа сатыыбын. Кылаас салайааччытын быһыытынан түөрт выпуһу таһаардым. Оҕолор араас идэлэри баһылаан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Билигин алтыс кылааска кылаас салайааччытынан үлэлиибин. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Иннокентьева Ольга Николаевна. Оскуолаҕа ИЗО-ҕа технологияҕа үөрэппит учууталым Борисова Ньургустаана Прокопьевна. Ньургустаана Прокопьевна биһигини элбэххэ үөрэппитэ. Хайдах кырыйарга, баайарга, вышивкалыырга, тигэргэ, ас астыырга. Уонна араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар этибит. Саамай өйдөөн хаалбытым соломоттон саха бухатыырын оҥорбуппут. Соломону инчэтэн, кырыйан, килэйдээн, хартыына курдук кырыйан таһааран сыһыарар ынырык интэриэһинэй этэ. Учууталбар Ньургустаана Прокопьевнаҕа кытта сылдьар күрэххэр ситиһиини баҕарабын. Маны таһынан нэһилиэк олоҕор активнай кыттыыны ылабын, араас маастар-кылаастары ыытабын, Туйаара вокальнай дьахталлар ансаамылларыгар отуттан тахса сыл ыллаан кэллим. Оскуолабытыгар өр сылларга политехническай метод холбоһугу салайан кэллим. Улуустааҕы технология олимпиадатыгар Хас да сыл эксперинэн үлэлээтим. Хас биирдии оҕо ураты талааннаах, ол талаанын таба көрөн сайыннарыахха наада. Түмүкпэр этиэм этэ, педагог быһыытынан үлэҕэр айымньылаахтык, оҕолорго тапталынан сыһыаннастаххына ситиһии кэлэрин итэҕэйдим.